Martes, 3 de marzo. Irán ha respondido con una lluvia de misiles sobre Israel y un ataque directo a la base de Al-Udeid en Qatar, la mayor instalación de Estados Unidos en la zona. Además, el pánico ha llegado a Riad tras un ataque con drones contra la embajada estadounidense en Arabia Saudita, provocando incendios y daños materiales. Con este contraataque coordinado, Teherán demuestra que sus garras alcanzan todo el Golfo. ¿Crees que este golpe forzará a Estados Unidos a retroceder o acelerará la invasión total? Suscríbete para estar siempre informado. Información imparcial, comprometidos con la verdad.